Dibor kaham jotono. Aswk dinni pore tini se bwsa gwnang rok iko nighty kwtal paimani kisa kotorma ono chumui tongkha. Agi phuru bini nighty chumjak nukha hwnkhe muido muchung tira ta khe nini sojak kwlaisio. Je bwsa sori hamya wngmani simi vlog khainani mood kwrwi kha ta khaijakya hwnkhe tei busy bo wng thangkha bono extra care ma khaisukha hwnkhe ba. Khe bo bui bai bo tongna soiliya. Agini hai bwsa bo nila khe tongliya tabuk. Aswk khe mirik, aswk khe mirik. Mobile kisa romano khe je mobile haino sek paio. Kok sama nukha hwnkhe bo haino bo se segwi nai, "Eh, eh," hinwi chirikhugo. Edit rok khai khe bo bomang sekjak. Bono kisa sarogwi nai haino tonwi rwkha hwnkhe bo kwlaini bokhorok rok dukhu mano. Bo je jaga thango abo arono ang bo, bo hai kheno haino malwi ma tongkha ta. Hwnkhe ani bwsani mai songjak bwswk bai chikon sao. Bono oro saichung kalam thangkha khe ha biyang biyang makhagwi kalai tongnai se hinwi bo thujani naharwi phaikha ta. Bwsani vlog mang nungnai ta, bwsano ma mwrwgwi ma tongo hwnkhe bo bwsano simino vlog khai ma tongo tei tamo khainai. Baira beraina hinkhe muitu se maya bwsa khepjak mang se hinkhe uisu uisu bazar o thangma phano se khaijakya. Sikla jibono bwswk aram khe tongmani bwsa mani pai aswk khe busy wngkha hinwi no uansugwi maya. Bwsa buphuru tornai. Buphuru free wngsinai, ako tor khe bo ma tamsa dati torkha hinwi ma hamjajak wano. Nai nai di ani bwsa lumphuru bahai wng thangkha. Lumani aswk khe mar bwsak aswk khe sep sep doctor o thangwi phaina paracetamol charwi rikha hai phano bwsak tungmani komiya kisa phano hai kheno thwngwi tongjajak iko. Bo miya horni 1:30 2ta hai rokni simi lumani ta. Tabuk 1ta 1:30 bajiwi se bithi masa jak phaima singsa bini paracetamol paijak tongo do abse nosto wngma hai wngthangkha buthu buthu wngwi. Hinkhe charliya ta baisano doctor phunugwi charisini hinma sa o doctor tini hai dino ako kharchi mela bwla tini. Hinkhe bo bondo mang emergency ward simi se kaisa khulukjak borok bangmani borok ma koita jaga naiphaikha. Umio bo naikha IGM o bo naikha last o phunukmansi hinkhe hapani ya se phunugwi mansi. Lumphano se nahadi thik tongya yang se yang se thana bo. Nogo bini dai lumui tongo hinkhe ang khe aswk gana rok ta twlangdi hinma se bini baba song bini nana song hinkhe haino gana rogo twlangwi nai eko chengra rok thanglaio achuklaio bamlaio wnglaio hinkhe ba solo kana la hinkhe tai simiya horo bo diaper kariya sani swkang bo swtwi nai mwkhwtwi thangwi swtwi o thujagwi tongo kisa thanda habwi tongo tang khe ang bo mwkhwtwi thang paikha jora ulo. Sijaya kuse salai ri rwna. Hwnkhe nogo lumkha hwnkhe to chwrairokno onek hachal khe ma tono hwnkhe haikhe bo tonjakya hwnkhe ba. Ni ya yang kha, ya yang kha. Hai mok suka ang bai bo kakna soiliya. Tamni yathek naithok ko, ni bagwi yathek sobse sitra ko. Na mama, abo kani kani. Mama, iko waisa kani kani. Phone bai kok sadi bo bo khini jespan mankha hwnkhe, "Eh," hinwi hintiro. "Hello," hwnma da sidi bini abo chwngno nukmani. Bwswk tongjak ta kharmui sidi. Mama ni toilet kwtal paitwi phimani iko. Jatra khai tongkha aswk hinwi bachai rw khikha hwnkhe kabo bo mar kheno. Chini roni dragon fruit bo thaisa thaisa khe thaio abo bwthai chikon chikon khe bagwi chathokya. Khe bini bai song khe chini nogo pha phailai belai hwnkhe borok simi se masa se iko. Bini kwkhwi bo borok baksa no achugwi naisigwi chai tongo. Tei bo aswk thokjaya tang chini dragon fruit no hwnkhe. Tei thok, tei thok mama, tei thok. Bai song bai dragon fruit chatano. Hai pa, bai song bai achugwi dragon fruit chai tongo mama se. Tei thok, uido. Je lumani kun phan bo chaliya ram suka. Hani se kerem hensi chikon bui bai bui bai. Chikon kerem hwnjakmani tabuk tei marwng suka. Je dino bono lumui nai hospital twlango a dino hwnkha hwnkhe bini diaper bai ako bai da aswk wngkha saimaya ta sumani 10 kg wngo bini hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe haino hai tei waisa chini yang hospital o twlangwi sopimani 7 kg da 6 kg se wngsio aswk khe chikonwi thangkha. Mai chaya mangsa sapta kaisa wng thangkha hinkhe kunsa chaya kupan dai rwkha hinkhe ongkhlai se kibu ok ok hinwi. Aswk himwi mana jora o se hairok wngwi rw hinkhe tabuk teibo himmana ler sinai. 3-4 din le bo mirigwi bo maliya lori bo maliya haino bokhorok berai mang tong se bokhorok sajak na tw tini hinkhe tei kisa thwngwi rok tw tongkha. Lari mokol se ongkha hapai rwkha do. Waisa phuru khe mansi phano chikon sa abo kosom no. Tini khe kotor ta aphuru khe chikon sa hwnkhe adino hapaimani kaham jagno hamya hinwi uansuk tongma se ani bwsa lumwi rw ta. Hinkhe tini bo kote kotor ba hapai rwphaikha tabuk khe kotor rok chwng da lumnani saimaliya bwswk kuthukliya nahadi. Dugar khulukjak bai ko habwi rwbai ta. Wngna phuru khe wngo borok habwi bo wngnai, habya bo wngnai ta. Ba, borok masa se TV ri mese phunari. Hai rwtwk. Tamjani rok phaibaikha mama? Nwng tamo rok sebai rwbaikha? Kwlwi bwsa lumani bagwi aswk khe peret kha khe bono TV rok phunugwi se mairok ma cha rwsio. Haiphano thik khe chaya, kisa kisa chao, kisa kisa songwi rwmani se amo bo pairwi chaya. Dal, roti, tei oats rok wngkha podre pod chara chano hwnwi charwi naio ta, hwnkhe TV naite naite haino kisisa chakha. TV rok bo nilar khe nai tongya se bo, yang waisa yang waisa wngo. Mama, ni bokhorok bobo, mama, ni bokhorok. Ni bokhorok bo phunukgadi. Da phunukgadi, mama, ni bokhorok bobo. Are ba! Mama le bokhorok sinikha. Mama do clap khaidi, mama clap. Mama do clap khaidi. Are ba! Tini ani bwsa manwi khwnwi nosto khlai rwkha, bo wachibo manwi rok nosto khaiya kho, tabukno first time wngkhana. Hair band ko tamkhe jang swkagwi paibaikha. Hwnkhe eko o smart watch no watch no paka o phoksa khe khitarwi rini waisa kwchar twi twrat khe swbai ri rwkha eko. Aphuru hwnkhe touch wngya wng tongmani tobo tabuk hwnkha hwnkhe chwngkha. Amo tei hamsinani oste oste hai nosto wng thangbaini khe ta. Lumani bagwi mai chaya hwnkhe bini babuno khasa mairum tubuphaidi hinwi samani eko tubuphaikha. Jagora abo tubuphaidi hinmani abo tubuphaikha. Hwnkhe yang khe ang chanani bagwi eko chowmein ta, ang aswk fast food rok chaya se, haino waisa wuisu se chao, chaibo maya ang bisi. Waisa wuisu chana muchung khe chao ta, chagana mo ang chabaiya, ang haino kisa rok se chajagano. Hwnkhe vlog bo orono paisinai do, jotono no hambai chaya khe naitongma bagwi.